Ngasisu mahausa-gumna mayamgidamakta nungairaba Phunga wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpana D.N. Khuman. Wari asigi mamingna Lairamlen dagi Lakpa Sanbi. Thaina mamangai matam amada yamna lairaba lukrabi mama macha ama lairami. Hairiba mama macha ase leitabana pik thalami. Mayum adusu iho horami. Khul adugi miyoi amatana mama macha asigi mateng karisu pangbiramde. Hairibi lukrabi asigi mamingna laibak lai haina korami. Laibak laigi machanupi adugi mamingna Langlen haina korami. Langlena chahi manga taruk surakpa matamni nongma laibak laina macha Langlenbu managanda poduna khul adugi yum amada phi suduna lairi. Matam aduda yumbu nupiduna phi kharaga amuk puthoraktuna laibak laida asumna hairei. Ho laibak laya se phi khara se aidi nangonda piba kauhore sisu nahak na suringai asida yauktoklamo adu loiragane hairo ado nahakpu sel pambro natraga ching oina pambro laibak laina ching oina chara ama pibiyu hoi pige adudine phi singdo kangmanang horoi khara thujinna ba tawroko asi haram laga yumbu nupi ado imungda changkirami asumna laibak lai phi mayamdo suba loiramdai matamda managanda poriba macha Langlen ado kanna kappa horaki. Matam aduda laibak laina machabu kapkanu ima phi suba loigadore kappato o haina themlami. Adubu Langlendi adumak kaptuna lairami. Laibak laisu machana sum kappa sida themba yaba themjai adubu Langlendi kappa sung tok hidrei. Nahong adu lauthoktuna matambakta pamjai aduga ngaihaklakna duna machabu themlami. Asumna Langlen chu haujikti kappa tokhirami. Asumna phi mayamdo ngaihaki matung suba loiraduna nungsada phaudoklami. Aduga yumbu nupi adubu kauduna phi suba loire haina hairami. Yumbu nupi aduna su laibak laida cheng khara pibirami. Laibak laisu pirakliba cheng khara ado puduna mayumda halaki aduga saksangda changduna chak thongatlami. Langlen su mamana chak thonglingai mamagi nakta sanaduna leirami. Laibak laina machabu yenglaga wakhalda asumna khanjai. Aigi thawai uibi icha Langlen se maraiba onthoknasu thikredako. Nongmata mabuk thanasu pizaba ngamde. Ai sibu mama ama oibada matik charibra. Isagidamak hotnakhigani. Awaba kaya laklabasu pumnamak mayoknagani. Aigi pikliba thawai asina mabuk thananaba ai thabak kaya surage. Umangda chatuna singchallaga ina khunba imungda yolage. Asumna wakhal khanjari adugi matung mama machado chak charami. Sak hek tokpaga momom Langlenbu managanda poduna umang tamna laklami. Asumna numit adudagi hauna laibak laina makhal gi thabak suduna machabu yokli. Sahi kharagi matungni Langlena sahi 12 surakpa matamni numitto Langlen amadi laibak lai umangda singchalami. Matam aduda umang aduda sadanba miyoi khara laki. Sadanba sing aduna umangduda salumlingai laibak laina singchalibado urami. Amaromda Langlendi uhai saduna leiri. Sadanba sing adugi marakta mongba kauba nupa amana laibak laigi phajaba masak aduda ngaujaki. Sadanba adugi thamoida laibak laibu laurage lepkhre. Maram aduna lakminariba sadanba sing aduda laibak laibu phaduna aigi oirage nakhoi mayamgi awaman pizage mahakbu phaminasi haina hairaki. Adugi matung sadanba nupasing aduna tumina changlaklaga laibak laibu machin men kirami aduga mafam adudagi khonglei thuna laibak laibu puthoraki. Laibak lai masa ado pakhatpa thukatpana kanna laujai adubu makholdi thokidre. Mikup aduda mamom Langlen bu ningsinglaktuna kappa horaki adubu sadanba singdunadi maram hangkidre aduma puduna chatli. Mikup kharagi matung umang ama amuk yauraki. Amaromdana Langlendo mamabu kaujarai adubu mamanadi kumlakhidre. Mamana kumlaktaba sida Langlendo mamana manakta halakpa ngaiduna leijari. Amaromdana mama adubu sadanba sing aduna umang adu landuna puba amuk hauraki. Asumna pungja kharagi matung numit takre adubu Langlendi mamana manakta halakpabu ngaiduna leijari. Numit tasalakli umanga oire sa uche kaya sukhongba horaki. Langlen nupiga oire tasengna akiba haibado masada poklaki. Machinda su mamabu kauba horaki aduga chut launa su kappa horaki.
asumna thengjilaklaba matam adu phawba mamado halakidre Langlen mamabu kauduna kaplambadagi umang aduda adumak waraduna mamit uisinkirami amaromdana mongmana laibak laibu laisabini khanduna adumak puduna lakli laibak laina wahai kaya hainingli adubu machin punkibana karisu haiba ngamkhidre asumna mongbagi khultamna pukhirami ahingi matam oiraklabada langlendo mikap thoraki aduga ima haina amuk kaubu horaki aduga pena kaplaki ahinga asida langlena kanna kappasi kanana su taramde adubu Lairamlen da laiba Sanbi amanadi langlena kaplibado nakong singja yeina tarami khudakta Lairamlen gi Sanbi ado mitna kupada umangdu yauraki amaromdana Langlen bu chagadabagi kai amasu Langlen tamna laklami aduga Langlen da yengduna lairami kai aduna Langlen bu charage khanna hek chongsilakpaga laigi Sanbi adugi makhong aduna kawkhirami kai ado khudakta chenkhirami Langlen di kiman khibana makhut aniduna mamaido khumjili laigi Sanbi aduna mirolda asumna hairaki isunupi haujiki nahak kiraganu isugidamak ai lakle se aingonda tongkhalau Langlen do ahal oirabi amagi khonjel taba aduda mamai khumliba makhut anido tapna haiduraktuna kananu haini yengjei adubu midi amata leiba uramde adubu Sanbi amadi leiba urami Langlen wa amata haida adumak leiri matam aduda Sanbi aduna Langlen gi manakta kunthaраktuna asumna hairaki Sanbi aduna isu nupi ainine isu da kauribase isu bu ai ubada angakpa phawbro Langlen abo nasudi punsida sanna wangang ba thengnaratri ado yamna nga e abo ado isubu kidro umang asida natomta leiribasibo isubu kari tawba yawrobage yumda thinbiramage abokna abo aigi imado halaktre ngasai ayuk chak tokpadagi mafam asida imaga lakminabane adubu hojik phawba imadi aigi nakta lakhidre abo aigi imabu amukta kawbiyo ai ima udabase yamna wai abo isu nupi abokna nahaki imabu soidana pigani ado hojikti thengkre isu su waram lagani aduna ne yumda halasi aduga nongalaga nahaki imabu thirasi asumna Sanbi aduna thembibadagi Langlen ado wakhal khara nungairami asumna Langlen bu Sanbi adugi mathakta tonghallaga Langlen gi mayum tamna laklami ngaihaki matung mayum yoraduna pothanaki mathangi numitni Langlen gi mama laibak laisu haujikti sadanba mongbagi mayum yoraki mongbana magi mataw sadanba singduda sel khara piki adugi matung mataw sing adusu mayum dahnaki mongbana laibak laigi machinda puliba phi ado loktoklami aduga saba yaba khara piduna chanaba hairaki adubu laibak laidi chakidre makut ani lonaduna mapi ira sintha mongbada thadok pinaba haijaraki aduga aidi laisabi nate isa leirabini haina so hairaki laibak laigi wahaidu tabada mongba thawai su nungai jaramde aduga amaromda su thajaba ngamlamde aduna mongmana laibak laibu thadoksi kadai thadok loisi kadai khanna makok ngawrami tasengbadi laibak lai mau oirabasu mahaki saban amadi sakham ado laisabi amadagi wate mongba wakhal kaya khanjai adubu laibak laibudi thadokhidre asumna numit kaya ni haujinkhre adubu laibak laigi mitlu anigi pirangdi kangbangam khidre nong hek nganbadagina numit hek taba phawba kaptuna laikre laibak laina kappa khuding machinda macha Langlen bu kaujari mongbasu haujikti laibak lai laisabi oiram laroi haiba tasengna khanglaki mongmana laibak laigi nakta phamtharaga asumna hairaki isan aisu khantha haudaba haibaduni tasengna inhaku laisabi malubagini pakhang aribu oirubana wakhal amata khantha tauda nahaku puraklure adubu ai nahaki nakadadi nahakna yadaba pamdaba amata tawkhidri nahaki ayaba yaudana ai thabak amata pangthokadauba misak sunati haujikti aigi iranbu ngakpiyuko ado ngasigi nahakbu aina soidana nahaki na yumda tinganido aise phattaba misak nate ichan nahak mauni khanglagabu aina karigi nahakbu purakadauribanu kaisu waroganu ngasimak nahakbu tinbirage ado ai sana thaknaba khara semakige horen lambi chatpada chananaba haujikti laibak laisu yamna haraujaki machabu urani khanbada
mayumda thuna haningbagi mayayna leibak laisu mongmana sem sariba chana thaknabado mahaksu yausinduna thuna loinaba hotnajari asumna pungjamuki matung mongmana leibak leibu puduna thoklakhi asumna lepa laita lakpana nungthilgi matamsu haujinkirami leibak lei masabu uzarani khanna yamna haraujaki nakal amaromdana langlenbu kaptanaba sanbi aduna themduna thamli sanbi aduna langlenbu noknaba kanna hotnari langlensu sanbi adugi matauda nokli adubu thangnaba mikupta mamabu ningsinglakhi tasengna sanbi aduda asumna haijari abo ado aigi imado kadaide leiramgani ai imabu yamna uninge abokna aigi imabu amukta pubirao isunupi hoi hoi abokna soidana purakani ado abokna khanbadadi nahaki imado isuna chanaba ahaw athum ngamok leiba chatkiba oirini ado isunupi nakoi khulgi khunja amatada ai miro ngangi haidokpa yade ko isuna apamba ama hek haibada abokna pigadawribani ado isunupi namichu tagadawre ngasidi abokna isuda ahawba chak ensang pigadawribani asumna langlen amadi sanbi anido wari sari sanbina di pumnamak khanglibani adubu wakhal mapung phadriba langlen dadi haidoktri hek hairubada langlen awaba wakhalda khankidawribani amaromda mongba amadi leibak leido turel ama langadawgi sem sarami mongmana ichan turel asi lanbaga umang ama thengnagani mafam aduda ahing asimadi mikup kharadang oirabasu pothakisido aisu yamna wari leibak leina hoi ibung ado ibung nachalbudi yum phawbu thinbiyu ko aigi ichado mama aibu udabada yamna kaplamgani ichan adugi damak karisu waganu ibungna soidana yum phawbu thinbigani pumlamakse aina wakhal thelubanani nabungse icanda tasengna lalabani ichan phare ichan adudi turel ase lanthoklasida asi hairaba matung turel ado lanthokpa horaki lanba loirabada amuk chatpa horami sandhyagi matam oirakpada umang aduda mafam chaba ama yengduna acha athak kharado yenaduna chaminarami chaba loiraba matung pothanaki amaromda makhoina pothariba umang ase sa marak mi marak oina tawba kayana leiba mafam ama oirami adubu makhoi aninadi khanglamde asumna ahingi matam oiramdaida makhoi anibu sa marak mi marak singduna thengnaki makhoi sing aduna mongba amadi leibak leibu tumlingai aduda makhong makut pulami leibak lei amadi mongba khangprek khangna mikap thoklaki aduga mongmana kana kana no hain hanglaki matam aduda makhoi singdo khakna khak noklaki adugi matung wahai karisu haida makhoi anibu thangduna awang waching amada karaki leibak leidi awabagi mathakta awaba amamuk tari khanbada yamna kapjaki asumna nongalamdai matam oiraklabada samarak mi marakki makokta mongba amadi leibak leibu sinarami aduga makhoi singdo thokirami asumna pungja khragi matung nongalaki samarak mi marakki makoktuna sa kaina ngangbagum nganglaki matam aduda mahaki manai khara chensilaki manai sing aduda mahakna nupi asiga nupa asiga ukhung amada tongan tongan pullu haina hairami manai sing aduna su makhoi anibu tongan tongan amuk pulami adugi matung makhoi mayamdo jagoi ga saduna harauba phongdokchari leibak leidi tasengna kijarabani leibak leina kapna makhoi bu thadokpiyu haina hanjin hanjin haijaki adubu tabi khidre sa marak mi marak tugi makoktuna sumna makhoi da hairaki nakoi ani thadokhiba yade nakoi ani mafam asida leiru nupi asina aigi nupi oirani aduga nupa nangna aigi seba tawnaba oina leiru masi yadrabadi tu si uredana thang asina nangak anima kaktuna nasa sadongdo yaiduna chagadoribani aigi wase yage haibra natraga yaroi hairibra nakoi ani khanaro aduga pakhum pamiko mongmana leibak leida munna yengduna leijei leibak leinasu mangak nomlaki yare haibagi mawongda leibak leina yai hairibase ategi nate machabu ningbagini karigumba yade hairabadi makhoi khudakta sirani haibasu khanglami asumna mongmana sa marak mi marakki makok aduda yare haina hairami asumna makhoi anigi paukhumdo taraba matung makhoi anibu ukhongdagi loktoklami adugi matung makhoi mayamdo u launa khongjei adugi matung makhoi anido pijanaba sa ayaiba kaya puthoraki aduga chaw haina hairami asumna nong nini haujin khirami
सा मरक मी मरक की मकोक्तुना लैबाक लैदा साउना सुम हाइरखी हे नुपी करिगिनो आइना हाइबा अमता नंगना याद्रिबदी आई असे नंगी नुपानिने अदुगा नंगबुना आइगी नुपी नंगोंदगी आइगी अपाम लौबदा नहाकना करिगी यादे फै आइबु सिंगनबगी ngasidi nahakbu nakong nakut punduna mafam asida sidri phawba thamgani asi haina hairami adugi matung sa marak mi maraki manai mayam laktuna laibak leibu punduna thamki amaromdana mongbadi makhoi singdo hatinglabani adubu karamna hatpa ngamgani laibak laisu amuk punsinkiba aduda mongba thawai yamna nungai jeramde masi pumnamak asi mana thokhan mangaktani haina masa matomta saujari asumna nongmagi chak ensang khara khara piduna mahakpu punduna thamkirami amaromdana langlena sanbi aduda mamabu ubira uhaina tatana hairami adubu sanbi aduna matam khara watli haina hairami asumna sahi ahum amasu haujinkre haujikti langlen leisabi mapung phare do adubu mamadi ngasisu langlen gi manakta halakhidre langlen gi wakhalna mamabu halakhidra haiduna mathamoida hangduna leijari aduga amuksu mamabu taibang thadokrabra haina khanjei khudingmakbu khangliba Lairamlen gi sanbi adunadi langlen gi thamoibu themjinbiri awaba karisu taroi haina amaromda mongbado sa marak mi marak singduna udringai leibak leibu puliba thauri ado thang amana lenba horaki matam aduda sa marak mi marak amana ubadagi mongbabu thina purami aduga mongbabu su punduna thanki leibak lei hingkisi kadai sikrasi kadai khanpham khangkidre hingde hingingli mikup amatang oirabasu masabu uningmana adubu unaba phangani haibadi thajakidre amaromdana sanbi aduna haujikti langlen mama macha unahlage khanba horakle adubu san oina onduna leirabadi mateng pangmang ngamlaroi khanbana langlenda asumna hairami isunupi abok nahaki imabu thiba horage aduna aigi yumda amuk chatlukige aduga horen amuk halake isu ngaihak leirumuko abok thuna halakani langlena abok aigi ima leitrabasu abok kaleiba phangjaba asida nasugi awaba kaya koklibani abo nahak nasugi nakta handi hanbirako nasubu thadoke khanbinu ko abo sanbi aduna aboki sunupi abokna isubu kaidawnungda thadokloi haujikti isugi awaba koknaba abokna hotnaragadabani ado abok chatnaba tawrage numit tadringai abok halake ko asi hairamlaga langlengi sanbi ado chatkirami asumna yumdudagi khara thoklakpaga mitna kupada lairebak yoraki lairebak hek yobaga thinthaba tawda lainingthau sorarengi manakta chatuna sanbi aduna asumna pau tamlami ipa lainingthau nanaina kurumjari o aigi sadong oiriba sanbi kari leire itha thajadana nahakna aigi nakta lakpadi ipa lainingthau nanai handak namu oiba kana amagi mitlu pirangbu kanghanba awababu kukpiba pamjaredo nanaibu kanbiyudo lainingthau aigi sadong oiriba hayu nahakna pamlibadu karino hana pau tamkho sanbi aduna ipa lainingthau ngasidagina sahi ahum marigi mamangda aina aigi isai golda tumduna leiringai nanaigi nakong asida piklibi nupi macha amana ima ima haina kauduna kappagi khonjel amata jaki nanaigi nakong sina tarubadagi khudakta nupi aduna kapliba mafam aduda chachaki matam aduda nanaina khangba ngamjaki nupi adugi apokpi mama ado taibangmoiba nupa amana mahaki taloi oinabagi damakta pukre haiba adubu nanaina mit uisinduna hanna amuk yenglubada nupa aduna nupi adubu thinbirei adubu lambida amuk awaba taki masi pumnamak nanaina mangjongnana ujaki adubu nupi macha aduda haijagidi adubu ipalai ningthau nanaina isugumba adugi mama adubu awafamdagi kanbiba pamjai maram aduna nanaibu misu onba yabagi mahai pinabiyudo laining thauna adugi oireko afaba thabak tawge haibadabu aini yadaba haunabro phare phare ngasidagi nahakna oningba ama onma ngamjaro sa oirabasu mi oirabasu oningbado onma ngamjaro aduga ne nahakti ahal oiredo aduna ngasidi nahaki pangal ase ipana khara hapchillage ko asumna laining thau sorarena sanbi adugi mapangal khara su hapiki adugi matung sanbi ado
Langlengi khultamna mitna kuppada yaurakhi. Langlengi yum yaudringai matamda Sanbi ado ningthijarabi nupi naha amagi saklon langkhirami. Aduga Langlengi yumda laktuna Langlenbu kaujarakhi. Langlen chumabu kaurakpa aduda mapanda thoklai. Aduga kana oirabano haina hangjai. Matam aduda asumna kumlaki. Ibemara Langlen hairibase. Langlena hoi mane kari takpigadaba imagumbi. Phare phare aise nahaki yumda lairamba mirol ngang bangamba Sanbi adugi mapuni. Aina nahaki da laklibase aigi Sanbi aduna haibadagini. Adu haujiti nahaki awabado aina kokhallagani. Langlen imagumbi aigi abokte mahakna ibu thadokloi hairamlaga mahakti halaktriba karigino masu aibu nungsiramlaroi. Isagumbi adugi nate mahaknai tharaklibase nahakidamaktani. Yum aduda maga aigadani leiribase. Masu yauna laklabadi yumgi pochai kayado huranbana hukigadauribani. Ado isagumbi Langlen hayingdagidi nahaki image khongol liba hauradawni. Ado nahaki nafamda aiwa khara haige masi muna tawko. Aduga ngaknasu chatkadawbani. Ai ase mitrang yamna hai. Aigi mitrang sizinaduna nahaki imabu laurugadabani. Aina oningba ama onba matamda nahakna ibu kiba tawganuko. Phare ngasidi ima icha sak hauna chathoklaga potharasiko. Aduga mathangi ayukta nahaki imabu lauba chatlasiko. Langlena imagumbi nasana ngakna chachagi. Aigi imado kumza masing yamlakle ukidabasu. Aigi imabu mikup amatang oirabasu uhanbiyuko. Nakhong sokna khurumjari. Isagumbi adugidamak karisu waganu sidagidi imasu nakhoigi yumda toina laktuna leiragadabani. Phare adudi imungna changlasi lao lao. Asumna imungda changkhirami. Mathangi numitni anganba ayukta Langlen amadi Sanbina olaba nupi aduga chak chaminarami. Adugi matung sagol amuk onduna Langlen butonghanduna laibak laigi lepham tana lakpa horami. Amaromdana sa marak mi marak singduna mongma amadi laibak laibu lakna phana sanaduna leiri. Ngaihaki matung makhoigi makok ado changlaklaga asumna hairei. Hey nupi lamhenbi haujiki nahakbu hatoklaga nasa sadong ado maitanda yaiduna chaba tarido. Nupa asina hayeng charage nang hana chaba tarido. Aina haiba wada thausadabagini nang haujiki aina chaba tarido. Mongmana madudadi tawbiganu. Nupi asibu kanbiyu. Nakhoina chage hairabasu ai oina chabiyu. Aduga nupi asibudi chabiganu mayumda thabiyudo. Makoktuna ha kari haiba nupi si thadokhu haiba. Ngasi phawbada nupi amata aina thadokhiba yaudri. Aigi umangda lakhiba nupi kaya aigi taloi oikhrabani. Adudasu natana aina hatoktuna chakrabani. Nakhoi animak amatta hingna thamlaroidabani. Aigi inaisa misa phutpagi chapu achawbadau puthorau. Aduga leirang achawbadau mai hogalu. Asumna hairaba matung manai kharana misa phutpagi chapu adu puthorakhi. Aduga leirang ado mai hogatuna chapudo thangatkirami. Laibak laidi machabu amuk hanna ujaba phanglaroi khallubada thamoi yamna kaijaki. Laibak laigi awaba mai thongduna mongbada yengduna ningamdana kapchei. Mongba aroibo oina magi thongna pumba phudoktuna pulliba thori ado thadatnaba mukthekpa horakhi. Ngaihaki matung thori ado tatkirami. Adubu mongbado thorina pulliba amagi matawgumna lengdana leiri. Mongbana khanjai tanjabu phanglabadi laibak laibu thadokhige haina. Asumna makhoi mayam adusu u a khong khongduna misa sa daure haina haraunari. Asigumba talak asida mongbado laibak laigi nakta changsilai. Aduga laibak laida puliba thori adu lokthoklaga laibak laibu mongbagi mareng banda thongatuna mafam adudagi nanthoraki. Ngaihaki matung sa marak mi marak mayamduna makhoi ani nanthokre khanglaki. Adugi matung makhoi ani bu phanaba muktanaraki. Mongbasu ching adudagi mafam khangda lambi kayada hingnabo koichen chenjaraki. Makhong adusu chaina thinbada tinkhangna yungbada I kaya thoraki. Adubu Saina pumba khanglaga laibak laibu puduna chenjaraki. Sa marak mi marak mayam adusu chingnaba mafam kaya changduna thiraki. Amaromda Langlen amadi Sanbina onba nupi adusu haujikti chingkhong ado yoraki. Matam aduda Langlendo manaton melami. Langlen gi mataw adu ubada asumna hairei.
Ichagumbi Langlen mafam ase sahing saba mi sunataba sa sunataba sa marak mi marak ki leifamni mafam asida nahaki imado leiribani adudi ei hauji yamna sathiba sawom ama olage aduga nahangna eibu senaba saduna ching asida karasi asi hairaba matung sawom amuk olaki adugi matung Langlena sawom adubu hoi hoiduna singthaktuda karaki amaromdana mongbado khongkhom chahaudabadagi tusinkirami aduga makok ado ukhong amada yeisinkirami matam aduda mongba wakhal mangduna leimaida taaduna leiki leibak leina mongbabu ibung haina kauduna wakhal tanabu hotnajari sa marak mi marak sing aduna leibak lei hoigi manak hek yoramdai matamda makhoigi miyoi amana sawom hoibi nupi ama lakle haina hainaraki makhoi sing ado Langlen gi manak tamna muk lakhi aduga Langlen bu phana bu hotnaraki matam aduda sawom aduna sa marak mi marak mayam do tana duna chikthatlami makhoi sing ado kiman badagi makhoi gi makok aduda pau piba laklami sa marak mi marak ki makok tuna pau adu hekta badagi mahaksu Langlen gi manakta laklami aduga asumna haire hai nupi macha karigino nahangna aigi inai mayamda nahaki sawom sina tana duna chikhallaga khodhanbadi nahak siningbra ai asi kanano khangbra nakhoi gumba hatlaga chariba misaktuni khangbra nahak hauzik kadaida chengani asi hairaba matung thauri ama Langlen tamna langsilaki adubu thauri ado sawom aduna mayana oklaga chikthatki mathangda thang amuk langlaki thang adusu thudeki asumna mathang khulai kaya langlaki adubu bumnamak aremba taki adugi matung sa marak mi marak mayamdo amuktada pulap yomsilaki matam aduda sawom aduna sauna makhoi mayambu mayoknaba horaki sa marak mi marak ki makok ado sawom duna makhongda chiklami aduga uthakta kaduna makhada amuk thadaraki asumna makhoi mayamdo sawom duna otpi naibirami sa marak mi marak mayamdo amuk maning handuna chenaki matam aduda sawom duna makhoi gi mamang thattuna mirolda asumna hairaki Hey, sa marak mi marak nakhoi nathoi hinginglabadi chenbado lepko karigumba lepo haiba yadrabadi nakhoi pumnamak hatkani lepo sa marak mi marak mayamdusu chap lepi aduga makhutlonaduna sawomda makhoi bu hatpiganu haina haijaraki matam aduda sawomna leibak lei amadi nupa makhoi ani kadaida lei khusinnar u haina hairaki matam aduda sa marak mi maraki makoktuna makhoi anidi mafam sidagi nanthokuna chenkhre haina asengba paukum pijarai matam aduda sawom aduna yamna sauna asumna hairaki sawom aduna yamna sauna asumna hairaki he wakhal thenba ngasi dagi nakhoi malem sida leibe yaroi ngasi kawba numittagi uda wada nap haduna leiba uphak haiba tin makhal ase onbo oiro asumna hek haibaga sa marak mi marak mayamdo uphak haiba tin makhal asi on kirami adugi matung sawom aduna mamit uisinduna yenglakpada leibak lei amadi nupa dugi lepham khanglaki Langlen bu sawom dugi mathakta tonghanduna chetna paihanduna mamagi manakta mamit na kuppada yauraki leibak lei Langlen bu ubada imagi ibema haina kaujaraki Langlen su mamagi awaba mai thongdu yenglaga makhut anina nanduna ima haina kapchei sawom aduna mongbagi masa ado tapna pai duna manam sut namlaki adugi matung mong masu wakhal taraki Langlena thokiba pumba wari liraki amasung leibak leina su liri matam aduda mong mana makhutlonaduna leibak leida sumna hairaki ichan nabung mungakpiu nabung na soibadagi phibam ase oirakibani ai haujikti hingningdre nakhut pena aibu hatpiram ai isana iran yajari khanthaba ngamdaba ikok ase masung kaya thokna thugai biramlo ichan leibak leina ibung pumnamak asi laibakta tamlambanani ibung landi haiba nachalna khangjai ibungna thamoi senglamba aduna ngasidi aigi thawai ase isagi masak uba phangjari mongba mahakini haibada kanasu leijadaba misakni mama mapa machin manaw kanasu leite pumnamak asi sawomdunadi loina khanglami Langlen amadi leibak leigi punsi asi hinghawbada yamna watpa maramna makhoibu ngakpi senbinaba misak ama mathau tai haibasi khangjai maram masina sawomduna nupi amagi saktamda olaktuna asumna hairaki isa gumbi Langlen namana sa ai wa haige nupa siga nakoi ohum punna ngasidagi laiminaro
नुपा असिगी पुक्चेल अइना खंगबा ngami mahak fattaba misak nate nakoi anidi nupini nakoi anibu ngakpi senbiba ngamgadaba misakti mangda leiriba nupa asinatana leite aina hairibase nakoina thajau leibak leisu mongbagi thamoi masak khangi mongbana wabi khiba mayam do khangjei leibak leina mongbagi maithongda yengduna leirami mongbasu makok adu nonthei asumna yanarabada mongba leibak lei amadi langlenbu mamit usilhali aduga Lairamlen dagi Lakpa Sanbi aduna uchek achauba ama amuk onduna makhoi ahumbu mayumda puraki adugi matung asumna makhoi ahumda hairami ngasidagi nakhoi awat apa leitabo oijaro ai ase nakhoi na kanano haiba khanglam khiroi aina chatlamdai asida hairamge ko ai ase Lairamlen dagi Lakpa Sanbi aduni leibak lei nahak na mangkiba numit tagi aina nahakina mom ase aina senaduna lakibani haujikti nakhoisu nungaina palu aduga Langlen nahak na ibu ninglabadi abok haina namaido nongkhatlaga kawru ko khudakta ai nanakta lakani Langlena kaujarake nahakse aidi achammane khalure abok aisu abok yamna nungsiye abok haina adum kaujage nasubu kaukthokpiganu haujikti abokna aigi imabu amuk pinabiri asi hairaga khurumjai Langlena khurumbadagi mongba amadi leibak leina su khurumjaki asumna Lairamlen dagi Lakpa Sanbi adusu Lairamlen pangkhirami asumna numit asidagi hauna mongba amadi leibak lei amata oiki mongbana su Langlenbu masadagi hena nungsina tauki Langlengi awatpa ma hek ubada mongbana angamba thauna puthokduna ningba thunghanbiki aduga khunja mayamna su leibak leibu minai amagi thabak suhalambado suhankidre asumna hujikti mongbana thamoi sengna sujanomjaduna makhoi ahum nungaina panduna harauna leiminaki makhoi gi nungai babu uraga Lairamlen gi Sanbi adusu haraujaki